ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ သင်္ကြန်အခါသမယ နှစ်သစ်ဆုတောင်းပေးပါမည်။ ငြိမ်းချမ်းသောရပ်မှာ နေထိုင်ခွင့်ရကြ၍ ပိုကောင်းတဲ့အနာဂတ်ကိုသာ ပိုင်ဆိုင်ခွင့်ရကြပါစေ။ အပူအပင်ကင်းကင်း အိပ်စက်နိုင်ကြပြီး အေးချမ်းစွာ နိုးထနိုင်ကြပါစေ။ ဒုက္ခရောက်နေသူနဲ့တွေ့တဲ့အခါ အားပေးနိုင်သူဖြစ်ကြပါစေ။ အဆင်ပြေတဲ့သူနဲ့တွေ့ကြတဲ့အခါမှာ ဝမ်းသာပေးနိုင်သူများဖြစ်ကြပါစေ။ မြင်သမျှမေတ္တာဖြင့် ကြည့်ရှုနိုင်ကြပါစေလို့ မုန်းသူမရှိ ချစ်သူသာရှိရပါစေ။ မကောင်းသောအလုပ်ဖြင့် အသက်မွေးမြူရခြင်းမှ ကင်းလွတ်ကြပါစေ။ သူတစ်ပါးတို့သည် မိမိကြောင့် မငိုကြွေးရစေနှင့်။ သူတစ်ပါးတို့ကြောင့် မိမိသည် မငိုကြွေးမပူလောင်ရပါစေနှင့်။ မြန်မာနိုင်ငံသူ မြန်မာနိုင်ငံသားအားလုံး၊ ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသားအားလုံး၊ အားလုံးစိတ်ချမ်းသာ ကိုယ်ချမ်းသာဖြင့်၊ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေး၍ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒများ ပြည့်ဝနိုင်ကြပါစေ။ Yatthānubhāvato yakkhā, neva dadanti bhikkhanaṃ. Ye cevānurussanto, rattindivamatandito. Dukkham duppaṭi duddosa, pāpā kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ, parittanaṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yattha tānaṃ patthamitamissa. Sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddam ācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, thāvarā vā thāvarā vā anavasesā, tiṇṇā vā jīvamantā. Majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āvassaṃ puttamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasamvare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasamvare aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya. Brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu, diṭṭhiñca anupagamma. Sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ. Na hi jātu gabbhaseyyaṃ, punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ.